buprojani musuk phaisi ko nahala phandok bufang sai kwlangkha gate podino chaka saisi mali amo pura yang kama tongmani bufang oma bukhayo khabli go buthaise ko tourist tongbai kha kisa chikon khuta omo bana hadi orbo buthai gena ko orbo thai tongkha omo ke to yang saju ke chali ata joli mani le bokrok tung suka asa thaska thai tongmo somoi rogo se haike chai kwlangja gi naila ses pura kojo omo phantok bufangni gana mono banda bufang tong omo ke bole omo rogo chai na ta chai angke ba bachi khate omo surong no o khamka ke khaja dong ke chai bala sa phia ba omo rogo chali ata kwlangtha omo buthai ke ma thaijak sabo khamka ke khaja thokjak angle thokjago omo buhang kotoma ngui tong hasino ro buthai thai tong baikha gobang ma se moni haine ko mo ang nogos talangma thangnai charan bagui kumun ang tong baikha buthai bang mani naigire de gobang ma thai tongkha